Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «Хьо ийман диллина вац хьуна, хьайн вешина, хьайн бусалба йишина, хьайн бусалба вешина хьайна деззарг хьо дезаш вацахь». Я хьо ийман диллина яц хьуна аьлла, зудчуьнга а ду иза. Иза обращение. Стаг хьахавахь а. Хьо ийман диллина яц хьуна, хьайна деззарг хьайн бусалба вешина хьо дезаш яцахь. Хьайна цхьаммо гӀийбат дан лаьа хьуна. Хьайна цхьаммо тӀехьаш харцдерг дийца лаьа хьуна. Хьо цхьанне нахана юккъехь мотт эладитан царна хьо вийца, хьайн сакхталлаш йийца, маца хьоьга цӀа яьлла делонаш йийца лаьа хьуна. Хьайна тӀехь харц цӀераш кхоккха лаьа хьуна. Наха хьуна тӀехь доцург дийца лаьа хьуна. Ца лаьа дера-кх. Цхьанне ма ца лаьа вайна иза. Цундела и хьайна ца деззарг хьайн бусалба вежаршна ма дезийла хьуна. Царна хьайн хьо дика чӀагӀо хьаставан лаьар ду хьуна, хьайн дика цӀа яккха лаьар ду хьуна, хьайна тӀехь Дела реза хила алийта лаьар ду хьуна. ТӀаккха иза лаа деза хьуна хьайн бусалба вежаршна, хьайн бусалба йижаршна. Гой шуна, оцу цхьанна хьадисца вай Ӏамал-Ӏибадат дахьара, хӀара хьадис массара а цхьатерра, бисмилла муха Ӏамийна вай, фатихьат муха хаьа вайна, эцу кеппара хӀара цхьа хьадис вай Ӏамадина, хӀу хьадисца Ӏамал йина ма ю ас, хӀу хьадисца нислур ма ву со, хӀу хьадисах къаьстар ма вац со аьлла, хӀара хьадис ас дицдийр ма дац аьлла, вай массара деа хӀара цхьа хьадис хьаэцчхьана, вайна юккъе дӀабевр болуш болу бохамаш буй, захалш галдийлар. Оцу хьадисах вай тасаделчи, вайна юкъахь тахана долуш долу, галдуьйлуш хила долуш долу захалш. И сакхтал дӀаер яра вайна юкъахь. Девнаш. ТӀаккха мотт эладитанаш, гӀийбаташ, тӀаьхьа кхуллуш хила йолуш харц цӀераш, ша дерриге хӀу хьадисца вай Ӏамал ца йо, цундела вайна юкъахь и сакхталш дӀалаьтташ ю. ВаллахӀи, мел баккхий пайданаш хир бара вайна, мел яккхий сакхталш дӀайоьр яра вайна, хӀу цхьана хьадисца вай Ӏамал еш далахьара. Хьо ийман диллина вац хьуна, хьо ийман диллина яц хьуна, хьайн бусалба вежаршна, хьайн бусалба йижаршна хьайна деззарг царна хьо дезаш вацахь, хьовсийша. Аллаху акбар, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма чулацам боллуш, ма дукха къамел чу гулдеш, дукха маьӀнаш чу гулдеш къамел олуш хилла цо, доцца хила долуш долу дешнашкахь. Мел дукха хӀума ду цунах тасаделла. ГӀийбат дойтуш дерг, хьоьга гӀийбат дойтуш дерг хьагӀ ю хьуна. Хьоьга гӀийбат дойтуш дерг, хьоьга мотт эладита леладойтуш дерг, хьоьга стагана я зудчунна тӀехь харц цӀе кхоллуьйтуш дерг хьагӀ ю хьуна. Оцу хьагӀано, иблисан хӀун дина вайн массарна хууш ма ду. Малайкашна юккъехь, малайкашех дац иза, жиннех ду иза, жинний да ду иза. Оцу малайкашна юккъехь Ӏибадат деш Ӏаш хилла, малайкашна АллахӀна Далла бӀаьргнех ту замангахь Ӏеса дац, хир долуш дац. Царна юкъахь Ӏибадат деш, мел Ӏийна хир ду, эзар шерашкахь Ӏибадат деш Ӏийна хир долу иза, Адам кхоьлличи, АллахӀ Дала Адам кхоьллича, оцу Адамица хьагӀ лаьцна-кх цо. Оцу Адамица цо хьагӀ лацар бахьана долуш Дала оцу малайкашка, массо а шен оцу малайкашна юккъехь ма ду хӀара, оцу Адаман лераман сужуд, Ӏибадатан сужуд дац иза, цхьаберш нийса ца кхета цунах. Лераман сужуд де аьлла, сужуд дац жимма охьатаӀар. АллахӀ Делан омра кхочушдеш, иза Адамийн лерам беш, цуьнан лерам бе аьллачу хенахь, иблисо шен хьагӀ, оцу Адамица шен хьагӀ лацар бахьана долуш, أنا خير منه, ша цул а гӀоле ду, ас ма до цунна сужуд. Ахьа ша иштта цӀарах кхоьллина ду, иза поппарх кхоьллина ву аьлла, хьагӀ лаьцна-кх цо. И хьагӀ лацар бахьана долуш, АллахӀ Дала ялсамани чуьра а эккхийна иза, шен къинхетамах а эккхийна иза. Жоьжахатин чу гӀур долуш ду иза, шена тӀаьхьахӀиттина долуш долу шен халкъ, шена тӀаьхьахӀиттина болчаьрца цхьаьна. АллахӀ Дала оцу иблисах, цуьнан мекарлонах, цуьнан ямартлонах, тӀаккха цуьнан фитнах Ӏалашдойла вай. ХьагӀ йоккха сакхталла ю иза. Ахь дуккха а Ӏибадаташ дечу хенахь, даг чохь хьагӀ елахь, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьагӀано цӀеро дечиг муха ягайо, цӀеро дагадо дӀадоккху дечиг. Оцу кеппара, оцу лайни Ӏибадат дӀадоккхуш ду боху вайн элчано, саллаллаху, дӀадоккхуш ду цуьнан, ял дӀайолуш ю цуьнан. Цул совнаха ийман а, хьагӀо а цхьана даг чохь хир яц аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا يجتمعان في قلب عبد الإيمان والحسد. лай даг чохь гуллур ма дац хьуна, ийман а, хьахо а цхьана дег чу гуллур ма дац хьуна, аьлла кхунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа хьахош верг, и ша шеца хьахош хилла волчуьнца къуьйсуш ма вац, ша шеца хьаха лаьттачуьнца къуьйсуш вац иза. АллахӀ Делаца къуьйсуш ву иза. Ма доккха хӀума ду иза, кхин доккха, кхин ирча хӀума ду иза. ХӀунда аьлча: «نحن قسمنا بينهم معيشتهم». АллахӀ Дала вехаш волчунна бахам белларг ша ву. Тайна волчунна хазалла елларг ша ву. Ӏилма долуш волчунна Ӏилма делларг ша ву. Ӏилмангахь гуттар а сов ваьллехь, и сов ваьккхинарг ша ву. Массо а ниӀматаш шен лайшна юккъехь, массо а ма декънарг, хӀоранна дакъа динарг ша ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа цхьаьнгахь Ӏилма дара аьлла, цхьаьнгахь даьхни дара аьлла, цхьаьна дикачу балахь вара аьлла, хьо цхьаьнца хьагӀ лоьцуш хилчи, цуьнан маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дала цунна деллачунна реза ца хилар. Делаца къуьйсуш ву хьо. Цундела йоккха сакхталла ю хьагӀ. Ӏамал-Ӏибадат йохайо цо, я даг чохь хьагӀ елахь, чохь ийман соцур дац хьан. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисангахь ма-аллара, лайна даг чохь ийман а, хьагӀо а лаьттар дац аьлла. И хьагӀ йолуш хилла волуш волу стаг, и хьагӀ йоьду, шена йоьду цунна. Шена балех йолу и хьагӀ. Цхьа дийцар ду-кх дуьйцуш. Цхьана ден шиъ кӀант хилла. Цхьаъ Далла Ӏибадат деш дика кӀант хилла. Цхьаъ жима волуш дуьйна Ӏеса волуш, Далла тӀе ца воьллуш, шен матов лелаш верг хилла-кх. Церан да аьтто болуш хилла, хӀара ши доьзалхо бен хилла а ца хилла, ши кӀант бен. Церан да веллачу хенахь, церан дех боккха бахам бисна цаьршинна. И бахам нийсса шаьшшинна юкъахула беккъа цаьршимма. Цхьаъ хаза шен туьканаш еш, хаза шен цхьацца фабрика хӀума еш, хаза шен даьхни хьанал долчу агӀор йохка-эцараллица, тӀаккха шен даьхни ирх ца кхуссуш, исраф ца деш, хьарам долчу агӀор дӀаса а ца кхуьйсуш, тӀаккха цхьана пайде хьовзийна-кх цо. ТӀаккха цхьа хан яларца цуьнан фабрикаш хаза нехан санна бохбан йолаелла, цуьнан туьканаш хаза нехан санна бохбан йолаелла. ТӀаккха шен карадеана хилла долуш долу даьхни хаза эцу шен бошбо белхалоша сий-ларам беш, царна хаза аьтто беш, дика гуттар дика къахьоьгуш волчунна сов доккхий совгӀаташ деш, шен белхалой долу а деш, шен хӀора баттахь дӀадала дезаш хилла долуш закат далош, мискачу нахана закат доцург сагӀа а луш, гӀо а деш, шен орца доьхуш веана хилла волуш волчунна вежаралла а деш, дика бусалба лай, Делан лай хилла-кх иза, бусалба стаг хилла иза. Дика стаг хиларе терра, цо дӀадаларе терра, АллахӀ Дала даьхни дебош, массо а магахь беркат деш хилла цунна. Ткъа хӀокхуьнан вашас хӀун дина? ХӀокхуьнан вашас шен синкъерамашкахула, ловзаршкахула, тӀаккха шен дегӀан лаамашца доьхкина шен даьхни, тӀаккха иштта араваьлла, иштта дӀалелаш волчунна АллахӀ Дала, цуьнгахь мел дукха даьхни хилчи, АллахӀ Дала къевой, гӀаддой охьахаош ву и стаг, вай иштта меттигаш вайн байна ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шена делла хилла долуш долу ниӀмат, АллахӀ Дала шена бина хилла болуш болу аьтто, таро, цуьнан мах ца хиъна хилла волуш волу стаг, АллахӀ Дала юханехьа дуккха ваха меттиг боцчу кепара охьа а вохуьйтий, ша делла хилла долуш долу ниӀматана мах АллахӀ Дала хоуьйтуш бу, хоуьйтур болуш бу. Цундела хьоьгахь аьтто буй, хьоьгахь таро юй, алхьамдулиллахӀ алалани, сагӀанаш лолани, закат лолани, АллахӀ Дала хьуна дика боху боху иза. Хьуна хаьа, АллахӀ Дала кхин сов воккхур ву хьо, хьуна ца хаьа, АллахӀ Дала хьоьгара хьалха хьан и ца хиларх терра, АллахӀ Дала юханехьа хьаоьцур ду иза. ТӀаккха хӀокху шолгӀачо иштта шен даьхни дерриге дохка а доьхкина къевелла, чохь Ӏан меттиг боцуша, бох хилла, тӀаккха вешина хезна шен ваша Ӏан меттиг боцуш арахула ваьлла лелаш ву аьлла. ТӀаккха кхечу шахьаршкахь хилла, цига дӀа а вахана, шен ваша схьавалийна цо. Схьа а валийна, хӀо шен ваша ву, вай ши ваша ву. Шега хаьа, хӀунда ца хаийтара иштта гӀаддайний, ша накъосталла дийр ма дара. Вукхо-м, хӀокхо ша шен дола дийр ду я хууш, ву хӀара ван, шен ваша дика стаг хилар вайца хьуна делахь, цуьнца йолчу хьагӀанна, цуьнга шена гӀо де ца аллуша, иштта цхьа хан ялалц арахула мацалла валош волавелла лелла хилла иза. ТӀаккха ваша цуьнан хьал довза а девзина, цӀа а валийна, тоьллачу меттиге цхьанхьа директор дӀа а хӀоттийна, хаза йоккха хӀусам а елла, дӀатарвина хилла-кх иза. Юха цхьа хан яьлча, шен вешица хьагӀ лоьцуш, шен вешица хьагӀ йолуш, Цуьнгахь иштта и аьтто болуш, таро йолуш, и шел тоьлла волуш ца ларош, цунна хӀун ямартло йийр яра ца хууш, цуьнгара даьхни хӀун дина хьадоккхур дара ца хууш, и шена хьа ца даккхалахь, и къен муха вийр вара ца хууш, иштта ямарт хилла цунна иза. Шен боьха дог ду-кх, ийман дацар ду-кх. ТӀаккха цхьана меттигехь цхьа стаг вуьйцуш хезна цунна, чӀогӀа бӀаьрг, нах, и стаг тӀехьаьжна хила долуш долу ма чӀогӀа бӀаьрг хуьлуш, вон стаг ву аьлла, бӀаьрг дика боцуш. И волчу вахана иза, и волчу а вахана, иштта ша хьуна дезачулца ахча а лур дара. Иштта цхьана стеган бахаме тӀе а хьаьжна, цуьнан бахамах ахь бӀаьрг хилийтахьара, ша хьуна дезачулца даха лур дара аьлла. И шен бох бу, бӀаьрг дика боцуш хиларе терра, ша иза балан гӀараваьлла а ву, ша бӀаьрг тоьхначул тӀаьхьа массо а ма хӀаллакьхир ду цунна, вига ша аьлла. Цуьнгара даьхни хьа а эцна, ваха а вахана, тӀаккха васса иштта генара дӀа, шен вешин туьканаш, фабрикаш йолчу меттиг хилла цунна, эцу тӀе а хьаьжна, и догӀу туьканаш, и фабрикаш, эцарна тӀе а хьажий, и цуьнан бӀаьрг хилийтахьара ахь аьлла-кх. ТӀаккха мичахь ю уьш, догӀуш цхьа балха бен ца го шена, хьуна къаьсташ ю уьш аьлла-кх. Шена дукха чӀогӀа къаьсташ ю иза аьлла вукхо. И ирс яӀ хьан, ма хаза бӀаьрса ду хьан, ма дика бӀаьрса ду хьан аьлла-кх цо. И аьлча, бӀаьрса дӀадаьлла боху вукхунна. ЧӀогӀа бӀаьрг вон болуш волуш, бӀаьрг хилла, бӀаьрса галдаьлла цунна. Иштта шен вешин даьхни хӀаллак ца дан даьлла цунна, шен бӀаьрса галла а даьлла цунна. ТӀаккха и хьагӀ ша шена яхна-кх цунна. Цундела хьагӀ лело мегар дац. Шен бусалба вешин дика бох хиллехь хазахеташ, цуьнан цхьа хало тӀе а хӀоттаеллехь, сагатдеш хьо валахь, хьо бусалба стаг ву, сийлахьчу АллахӀ Дала цӀеначу дегнашца шен дуьхьал дуьгийла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.